to swell. Hinchar. Hinchar. His leg swelled up. Se le hinchó la pierna. El Matías, jugando a fútbol, se dio una leche, tío, que no veas. ¡Bam! Contra la portería. Y de repente se le hinchó la pierna. Hinchar. Moving on to sink, like the Titanic. Hundirse. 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 He sank in mud up to his knees. Se hundió en el barro hasta las rodillas. El Titanic se hundió, bueno, hasta adiós, tío. Bueno, pero él se hundió en el barro hasta las rodillas. Let's make it reflexive. Hundirse, to cave in. Let's say there's a storm over your house and the ceiling... Bueno, eso, ¿no? The house caved in. La casa se hundió la casa, tío. Vaya mala leche. Ay. And you can also use it as an expression to fall off, to diminish. His business began to fall off because he didn't take care of it. Su negocio empezó a hundirse por no atenderlo. No atendió su negocio y por eso empezó a hundirse. To thrill. To thrill, ilusionar. Me da ilusión. Ilusionar. It's not like an illusion, like, esto es un fantasma, ¿qué pasa? Ilusionar means you're thrilled. Yay! The idea of seeing my little doggy thrills me very much. Ya está tío. La idea de ver a mi perrito me ilusiona mucho. Me ilusiona mucho la idea de ver a mi perrito. Now, if you're going to use a preposition, it's going to be con. Ilusionarse con. To get excited, thrilled over something. She gets excited over anything. Ella se ilusiona con cualquier cosa. Mi hermana está un poco loca, ¿eh? Ella se ilusiona con cualquier cosa. Y continuamos con el verbo impedir. To prevent. Impedir. Who can prevent it? ¿Quién lo puede impedir? No lo impidas. Bueno, impedir. Impedir el paso. To block the way. El paso. Impedir. Retírese de ahí. Está usted impidiendo el paso. Step aside. You're blocking the way. Do not block the way. No impida el paso. Imperar. To prevail. To reign. Page in Captain Obvious es que ahí viene la palabra emperador. Soy muy listo. Vale. Imperar. To prevail. To reign. To Pulo Julius. Venga, tío. Disorder prevails in the street. En la calle impera el desorden. Hay que llamar al Capitán Obvious. En la calle impera el desorden. To involve, to implicate, implicar. Do not involve me in that matter. No me implique usted en ese asunto. Bueno, esta vez es muy político ya, tío. Venga, no me implique usted en este asunto a raíz de nuestras conversaciones. Tengo un artículo 534 y mucho bla, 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 bla. Por eso me pagan. Por eso, no me implique usted en ese asunto. Importar. Y cuidado alerts, because obviously importar means to import. Muy bien, muy bien. He imported 100,000 tons of coffee. Importó 100,000 toneladas
de café. Este tío va a tener café para rato, ¿eh? Porque importó 100.000 toneladas de café. Pero importarle a uno means to matter, to concern. Ah, hombre, importarle a uno. That does not matter to me. Eso no me importa. No me importa nada. Uy, la botella que ha explotado. No me importa nada. O sea que ya sabéis, importar, to import, importar, to matter, to someone. Muy bien. To bend, to bow, like Juan el Tonto, also known as Jon Snow. Inclinar. He bowed his head. Inclinó la cabeza. Obviously, comes from inclination, una inclinación, a slope. You tend to go somewhere. Inclinar. Inclinarse, reflexive, to yield. To give in. To bow again. He had to yield in the face of truth, of that truth. Hubo, o él tuvo, que inclinarse ante aquella verdad. And obviously, to be inclined to, inclinarse a. I think he's inclined to do it. Me parece que se inclina a hacerlo. Moving on with inquietar. To worry. To trouble. Capitán Obvious. Pues sí, la palabra quieto está ahí, which means still. Inquieto, not still. Worried, troubled, moving around. Inquietar. Gracias, capitán. The lack of news worried him. La falta de noticias le inquietaba. Estaba muy inquieto porque la falta de noticias le inquietaba. Reflexive, inquietarse, to become restless. You're worrying yourself. To become worried. He began to get restless because of that noise. Empezó a inquietarse con aquel ruido. Le estaba tocando los huevos. Empezó a inquietarse con aquel ruido. Bueno, to register, to enroll, inscribir. Inscribir. They registered for voting. Se inscribieron en la lista de votantes. Se inscribieron. Están inscritos. Insistir, súper fácil. To insist, mira qué fácil. He insisted, but he didn't get anything. Insistió, pero no consiguió nada. So, to insist on, insistir en. He insisted on going out into the street. Popos everywhere, man. Insistió en salir a la calle. Insistió en salir a la calle. To join. To connect. Juntar. They connected the two electric wires. Juntaron los dos cordones eléctricos. To join.